Kokakomong'e netai kong'alal ak sirik ab logoiwek en konyin nemiten Matumon, kot neking'oten ng'atutik nebo Tindiret en county nebo Nandi, kong'eten ingoityi yautiet nebo abduction Shadrack Maritim nekiibeljingei ng'echeretab bolotet en Tindiret en county nebo Nandi ak koaror yautik chekikisuldechi en kasarta nemwaat kele kikinam ine biik chemoingen akoba kouny ine en Mbale en emetab Uganda kasarta nebo betusiek 35 ole kaaror ine kole ki ine ko kibo oeng kenome ine. Kinyoru koindab logoiwechu kobun sirindenyon nebo logoiwek Henry Bitok. Kaiaror Maritim kit nekitestai karonetab tarikit 27 arawetab 10 kenyit ne kosirto nebo 2025 eng komasta nebo Kapseret, county nebo Uasin Gishu, yekingonam ine biik somoku chekitinye bundukit akowirchi boot nebo karit nekitinye, yeitya komut ine eng chepchepindo nekimitei barak mising ak eng kasaratak ko kituchotin konyek ako kirototin eunek ole kinam ine komi mazoezi checham kosuldoe eng atkan tugul. This was the second time I was being abducted. Ilikuwa ni mara ya pili. Ya kwanza ili happen 2021. Niliingisha kwa booth and they drove. Wakaenda for almost 2 hours, I guess. Gari ikapark. Kasimama. Na it was a whole day because the next time wanakuja kufungua hiyo booth ilikuwa usiku. So na hiyo usiku walipokuja kufungua booth, wakanitoa na nilikuwa nimekunjika huko ndani, nimeumia sana. Wakanitoa, kunitoa nikiwa hapo nje, nikaona gari ingine imepark na kuna watu ni kama wamekuwa wengi. Sasa kutoka hapo wakaniingisha kwa hiyo gari ingine kama wameni blindfold. Kimuch kosyong komitei kot nekitoretegei nebo kot agenge ne kikakikerchi ine ole kikiboe mokomik chetuonen kityo ak kiit konai ine kole kikosir kiwoto nebo emoni kwo emetab Uganda yekingokas tuget ab ng'alaletab bichotok. Tukifika night, Tuesday, Wednesday, Thursday ndio wakafika, wakuja wakanijulia hali. Sasa hapo nilikuwa nimedhoofika vibaya sana because 3 days without food, I was not feeling well. Wakawa wameleta ndizi and they were rough, so they manhandled me, wakani assault kiasi, kaniambia niingie kwa washroom na wamenipea ndizi tatu, kaenda ukule huko ndani kwama, alafu kidogo kidogo wakakuja wakanijulia hali, nikafungulia wao mlango, wakaniambia nitoe nguo, katoa nguo nikawapa. Wakanifungia huko ndani. Sasa sikuwa na nguvu ya kufunga tena, nilifunga na kufunga na kifungu from outside. So I stayed in that the entire time, 37 or 35 days nilikaa kwa hiyo bath, washroom ama toilet, nilikuwa tu kwa giza the entire time. Hiyo toilet sink ndio ilikuwa kiti yangu na kitanda. Kates Maritim kole kimuch kochililen neng'enng'en ye kingoutie bichotok koker kurget, kit ne kikochi boroindo komwei ole kosom ine serikali koker kole kekimit tetutikab kalyet asikeistoegei ne kinome biikab emet ak kibeti anan abduction. Escape date came when I think kulikuwa na wageni walikuwa wameenda mahali alafu wakakuja wakirush. Mmoja wao ni kama akuja akafungua mlango na akaachilia, kwa sababu ni ile ya kufungua na ni kifungu. So and they left. So when they left and I was sitting there, I didn't even notice walikuwa wamewacha mlango bila kulock. So after some time, maybe 20 30 minutes, nikashika tu hiyo no, locking knob, mlango ikafunguka and that was my escape, and they were not there because they had gone. Central Police, it was at night, around midnight. So wakaniambia utalala hapa hivi, kesho asubuhi will process your case. Alafu Ugandan police wakatuleta mpaka border Malaba, tukafika huko jioni kitu saa 11 hivi. Parliament, the lawmakers needs to adjust some things in terms of expediting a case ama issue kama hii, kwa sababu kila mtu akiwa amenyamaza sasa, even authorities right now they need to be updating us hii mambo inaendelea namna gani, tumefika wapi, ama any other case. Kama kuna kesi yenye tu inaenda na inakufa and there is no update of any kind, I think that is wrong. At least waseme hatukuweza hata kupata mtu ama hii tumeenda tumegonga ukuta hapa. It just go cool and nothing goes on. So we need some closure in most of the things if there was investigation at all, because some cases just go quiet. Akot kounotok ko kamach meng'ikab komasatak serikalitab emoni kokochi afisayat neriboti Maritim eng nemwoe kole mi ole ng'oi sobenyi eng inguni ako kamach ichek kora kechokchi ng'alek chetinyegei ak chikilisiet. Mimi naomba kwa unyenyekevu idara ya usalama katika nchi yetu ya Kenya kwamba watie maanane sana kwa maneno ya usalama na watu wetu, sababu jambo kama hili likifanyika. alafu wananchi wawekwe giza, itakuwa mbaya sana. Jambo tu tunangojea ni kwamba serikali waharakishe uchunguzi, tujue ni nani alisababisha hii maneno, ni nani walimkamata Mheshimiwa Shadrack, na tunahitaji hiyo answer tukiwa wakazi wa Tinderet. Ningeomba serikali kupitia wizara ya usalama angalau ampe security Mheshimiwa Shadrack Maritim ili maisha yake isikuwe ya kubahatisha. Kong'etegei kot neng'ote ng'atutik nebo Tindiret eng county nebo Nandi, logoiwekab emet chebo Gotab Kaa TV. Kainenyu ko Henry Bitok.